כתב הרמב"ם, Rambam in tin asei e. הלכות ציצית פרק ג' הלכה י"ב a. Itih lai hijongle, mihem khat chu mitzvah tzitzit abolna in chingthei hen. Ijeh inem tia le, achunga mitzvot jouse kikhai ahitai. Iti mitzvot jouse kikhai ahi. Ihet ma bang uva, tzitzit kiti hi a gematria iladoh leu, tzadi 90, yud 10, igop le 100, nale, tzadi yud, עוד פעם, 200 hita, nale, 200 toh, tav chu 200 hi a igop ma le 600 ta, 600 um ta. Akhao, pachang khat cheh a chu ijat jat um ahi, get get um ahi chu, nga vei kikhit ahi chu. Get toh nga nagop le 30 ahi chu, agom a 630 ahi. Yes, mitzvot jouse lai chu kikhai ahitai. Ihet diu chu, ivet na hi, chuti chu ahi a le, Torah sunga tzitzit kimu dan a yud khat umlou pi chu. Tzadi yud, tzadi tav tia kisun ahi Torah sunga tzitzit. Chuti le boi ta chu la. 500, 603 bou lhing ta chu la. Ihet them uvam? Acha answer chu la, ipi ti asun ham tia, ihet diu chu, tzitzit Torah sunga thum vei kisun chu. Tzadi yud, tzadi tav tia, nale. Athum vei channa chu, le tzitzit kiti ahi chu. Het them uvam? Le tzitzit tia, le chu lamed khu ijat ham, 30 ahi chu. 30 chu hop thum a nahop khen le 10, 10, 10 hitai a. Tzitzit thum a chu 10, 10 nahop pi cheh le, 630 cheh lhing soh kei thou thou.